եղայ, ի՞նչ ընեմ։ Հաւատացէք կ'ըսեմ, հոն տեղը կարծես Աստուած ինծի մէկ հատ կեցուց եւ ըսաւ, ի՞նչ կ'ընես կոր։ Դուն ֆիզիքական բաներ ի՞նչ կ'ընես կոր։ Գնա եւ աղօթէ։ Ես ելայ իմ սենեակէս, օֆիսին սրահը գացի, տեղ մը կայ, հոն կեցայ եւ սկսեր եմ պատերազմելու, սիրելի ժողովուրդ, չեմ յիշեր կոր ինչ աղօթեր եմ։ Միայն գիտեմ, որ բան մը եղաւ, երկնքի մէջ բան մը կատարուեցաւ։ Տարիներ անցաւ եւ իմ քոյրիկը այն տեղը, որ ես կեցեր էի, աղաղակով, լալով կ'աղօթէի, ինքը հոն կեցեր էր, լալով կը վկայէր, որ ինչպէս ինքը Յիսուսին մասին կը խօսի կոր եւ մարդիկ Յիսուսին կ'ընդունին կոր։ Աստուած հաւատարիմ է։ Այն ընտանիքիդ անդամը, որ ինքը կ'ատէր Յիսուսին, վաղը արցունքներով Յիսուսի մասին կը խօսի։ Աս է, ճշմարտութիւն է։ Հեքիաթ չէ, հաւատա հաճիս։ Հաւատա, Աստուած ժայռեր կը ճեղքէ։ Աստուած քարեղէն սրտերը մսեղէն սիրտ կը դարձնէ։ Աստուած ամենակարծր սրտով լեցուն մարդը կը դարձնէ այդչափ փափուկ սիրտ, որ ինքը Տիրոջ նուիրուած մէկը կը դառնայ։